Kali ini aku bakal bagiin pengalaman makan es krim gelato dengan rasa yang unik, yakni rasa tolak angin, rasa obat batuk, dan rasa rujak Aceh. Nah, ini tolak angin yang katanya juga jadi menu favorit di kedai 21 Factory yang berlokasi di Jalan Veteran 1 nomor 21. Lokasinya tak jauh dari stasiun Juanda dan sederet dengan es krim legendaris Ragusa. Di sini disediakan pilihan, ada yang cup kecil, sedang, dan besar. Untuk yang cup kecil bisa satu rasa, sedangkan cup yang sedang bisa dua rasa dalam satu cupnya. Ini aku mau cobain yang rasa obat batuk lalu ditimpa dengan yang rasa rujak Aceh. Bayangin aja gimana perpaduan uniknya dari rasa-rasa yang aku pilih. Ini yang rujak Aceh bahkan masih ada potongan cabenya dan warnanya kuning menggoda gitu. Di sini juga ada yang rasa-rasa umum. Cuman buat apa sih, harusnya kita kan cobain yang unik-unik dulu saat di tempat baru. Ini aku cobain yang rasa obat batuk. Coba lihat ekspresiku. Rasanya enak kok. Ini tuh nggak kayak yang obat batuk nyegrak gitu, nggak sama sekali. Bahkan cocok sih. Kalau yang rujak Aceh ini dominan rasa mangga serta rasa pedasnya. Emang cukup bikin lidah bergoyang karena rasanya tuh kita memindahkan rujak ke dalam es krim itu masih agak aneh sih. Cuman patut buat dicobain. Untuk satu cupnya yang medium ukurannya udah cukup memuaskan sih. Saranku kalian bisa nanya ke pelayan di sana untuk dibantuin pilih rasa-rasanya. Selamat mencoba.